Масалан, цхьаболу устазаш хӀинца дийна бу бохуш болуш буй, царна шина кепара жоп ду, уьш харц ца вар. ЦӀе далахь, нагахь санна цара иза вай Делан Элчан умматера ву боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу меттехь хьадис ду, масалан: «أعمار أمتي ما بين 60 و70 سنة». Ай сан умматан дахар 70, 70 шарна юкъахь хир ду. «وأقلهم من يجاوز ذلك». КӀеззиг вай хир вац, цул сов волуш. Уггар сов вала тӀе ду, 150 шаре вала мега суна схьахетарехь вай заманчохь стаг. ХӀума Делан со ваьлча, хууш дерг, 100. Нагахь санна цара иза вай Элчан умматера ву бохуш, хӀинца дийна ву бахахь, оцу меттехь тӀе харцо кхуллуш бу уьш вай Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Дика ду, аха, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха хилла долу умматех ву цара иза бахахь, тӀаккха харцо юьйцуш бу уьш, хӀунда аьлча Делан Элчан умматал, хӀокху умматал хьалха хилла болу къомаш юкъара Ӏийса, Ӏалайхиссалам, иза вен дийна хилар сецна хӀума дац. Цундела шин агӀора оцу нехан уьш харц хилар билгалдолуш хӀума ду иза, валлаху аӀлам.